bilisan nyo. Wala mabagal. Hindi. Slow mo, ino to. Kasi marami ako sabihin yung color. Peach. Tagal? Siya lang? Hawak sa puwet. Hawak sa puwet. Okay, isang kamay lang ha. Pink. Ang bagal. Ang bagal! Yellow. Peach. Pink. Peach. Yellow. Green. Peach. Yellow. Mabagal! Ang bagal naman eh. Mabagal pa pala yun? Oo, bagal. Dapat kung sinabi ko ganun. Ganun kagad. Touch the color. Peach. Pink. Natouch na ako. Sige, isa pa. Pink. Yellow. Green. Yellow. Peach. Pink. Peach. Pink. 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 Kasi tumatawag ka. Kalo ka. Pink. Pink. 2, 3, go. Green. Yellow. Bilisan. Galingan mo dyan. Okay, bilisan nyo. Kasi pag may sinabi ako nakahawak pa rin kayo dun sa color na yun, talo kayo. Green. Yellow. Peach. Pink. Peach. Green. Yellow. Ay! Go, sis. May gusto niya para kayo. 1, 2, 3, go. Pink. Peach. Talo. Yellow. Green. Green. Pink. Peach. Yellow. Yellow. Ah! Yellow. Yellow. Talo si ate. Tama ko.